Aga, przyszła do ciebie jakaś poczta. Do kogo? No do ciebie chyba jakaś przesyłka. Możesz otworzyć? Niespodzianka! Dwie niespodzianki. Oj, kaszel. Kaszelkowe niespodzianki. Kasza. Pomachać do taty. Jak było w pudełku? Pająska! Czemu się tam schowałyście? Bo chciałam mi dla mamy zrobić niespodziankę. Będzie z wami. Jeszcze mama. Mamo! Jeszcze No mama. to tutaj soka mi rozerwała. Są 3. Wszystkie 3 w pudełku? Wyślę was do Kielc teraz. Jedziemy do Kielc? Do Kielc. Nie, ja tu zostaję, bo do Kielc jadę. Kurierem. Au! Boli! Nie mieścimy się, też musi wypaść z tej gry. Dacie radę? Dzień dobry. Jesteśmy w Paczka z Kielc. Do Kielc. Paczka z Krakowa do Kielc. No już. Tu się rozerwało.